main kok ngangkai sini tipra mothao jeng tongmani jorao tipra motha agi ni je sini nahar mumbai tabu ni jorao englia te kaisa kok nor wansu ini di buwagra bai amia bo kok salai tongo buwagra bai jeng sini halok beleke kaham keno tongo buwagra na agin simi respect riwo tabu boriwo ulo bori nai tipra notice tibino nai tongnai raksani takuk tei bukuk sorokno puilano ani khabisingni khakupur tei khulmung yaparo tini ang sini borom gonang David Murasingni kokno haikeba sini borom gonang Poritusni kokno borok okkunoni ni kokno tuino kisisa sanai norok jotono social media ni bisingtui nugui tongoina tabuk sini borom gonang David Murasing bai sini borom gonang Poritus Devanma borong ni bisingo tabuk bising rong ni kok lai thangmarong ni kok rong tui tabuk khursa lai ekrek lai tini salai tonglai mani bono waise yasi sulayo bono waise yasi sulayo oma haike tabuk belekeno viral ngi tongkha social media bo okay sini khoroksa ozuma bai khoroksa ozuma tini bonni kesaro tini oma hai jodino ngui tongkha hingke phiaba sini politics tiprasa rok khlai tongmani a khetawo jabra truk asanen bagai surung nai tei a politics ni khetawo shaitan bokorong kolok hamnani truk asroy na hanai haidiba asroy na hanai dini sini borong gonang David Murasing bobo sikonya tei sini borong gonang Poritus Devanma bobo sikonya tini neta bai neta no tini borok pheba borok neta bai neta ni bisingo tini lai thangmarong ni kokno tui ha nong nukhurong ni kokno tui tini salai tongkha hingke o jonogon rok tini biang thangbai nai ha sabaigeri biang thangbai nai je nai tongnai o video no norongno kaisa kai comment khai sanani tapok bai jadi khabang dahotai buso awon bagino belekene bukha thiyo belekene khabayo tini khoroksa ojumarok tini politics haparo haikeba politics ni samung tangnani hinei yapri selai thaniwo tini norong ni bisingosi tini raga ragi ha walai kajia tei potrepot kokno tui norok tini salai tonglaikha hingke o sadron lukurok ha bori de ngari nai rok yango phaidi ngai phainai rok yango thandi ngai thanai rok ora asugui tongdi ngai tongnai rok boroni bukha tamung mainai sabaigedi boroni bukha tamung nai tini norok sijak nukjak bororok ha tini norok sijak nukjak bororok se tini noron bisingo tini dal golia ha noron bisingo se tini dal golilaya hingke o jono sadron lekha pora kri rok bobarok bokol nugyarok yakung khorarok boroni kepal tamung nai ha borok nokhai norok tini ora tongdi borok tini tongoin tongo ora khidi gorong khiu yango phaidi ngai borok aingon thangjao phiaba tini norok ni bisingo se tini khapi laimani krei borom laimani krei sak nang laimani krei phiaba norok ni bisingo se khamai laimani kok banglaimani kok nang nuya salaimani ekrek kok salaimani ha kaisa politics ni haparo haikeba politics ni nukhungo tini oma haike kok ekrek lai kok banglai tongkha hingke o tiprasa rokni thinang tei chaglak o hasakawa tei chaglak tini norok oma haingi tongkha hingke shaitan ba phainai bele truk shaitan ba hamnai no ha shaitan sabno hin norok kaham kai saimano o shaitanok tabuk lama rutugui tongo lama tiprasa rokni politics ni khetawo tamo khai jabra reui pini rimanani tamo khai jabra asari rimanani abo tini shaitan tini planning tini em na hari tongo phiaba norok khai sia norok tini saimaya shaitano noroni kesaro tubunani shaitano lama rinani omo simisi norong thanu tini nukjagoi tongsho khabang takoktai buksong phiaba tini jonogon rok ya o 15 লক্ষ tiprasa jonogon rok tini masabo ma nungyaibo ha kam kas khibui
tini norok no logiri faidi hingai diu ayango thangde hinga thangjao yango faide nga yangon fayo ayango ta thande nga ayangon thangya tongjao phiaba tini norok khoroksa sinai nungnai borok se tini tamno tuiba norok tini amsukai tini norok ni bisingo tini khapilaya haikeba kok banglai tonglaikha aboto motairong no saiman sinai haidiba o jonogon to saimanglak jonogon ba angno pulaun saka borok budi di ke borok budi nai yango faidi nge yango thanai haidiba ayang ta thani gaingan tongnai ngai norok ni bisingo se tini baba hai kese kere nglai tong ke norok sinai bai sinai neta bai neta se tini norok ni bisingo dal goliya som nangya ha som krui hai tini nglai tongkha hingke phiaba o 15 lokho tiprasa rok teibo bokhorok pesar chawui boro thana boro thaya boro khinai boro khiya bo nukhungo thanai tongya abo chap bayangei teibo kereng murung nai aboni bagino ang paithako koinani musungo sini borong benang David Mura Singh bai sini borong benang Poritus Sarno naidi sung jotono tiprasa sung o tiprasa rokni osti rokhano sung tubonani bagai haikeba o tiprasa rokni bonchi tongui tongmarongno sung omorongno sung tamhnai kaham khlainan bagai haikeba naithok khlainan bagai norok salsa norok bubagrani logio tui gobangmano samong khlaigya gobangmano norok dofani bagai kok saka phiaba norok pogoi thanani kokya tamni hinke tini norokni bisingo omahai jodi sono ongoi tokha hinke lukorok tebo kha musasa jangnai tebo kha sanai tebo kha thibainai aboni bagai norokni bisingo tamo ungtong ya abo lukorok sawimanya norokni bisingo jodi sono kha kheklaimung khamailaimung rangni bagida na seatni bagida na kotorni bagida na MLA na MDC ni bagida norok omo haiba tini nglai tongkha phiaba abo lukorok sawimanya tamni hinke norokni o unglai marongno nukha hinke jonogon rok tei wasuma bukhao kaham haglak haidiba te wasuma kaham haglak tamni hinke norok se nukung tangnai rok norok se nukung no naithok khainai rok norok se o sia jonogon rok norok se beng nai rok norok se tui jului chamnai rok tini norok ni bisingo se omo haing tohangke sabo tui jul nai o tiprasa rokno sabo naikol nai phiaba a jorao no o khangrai rok asuknani kok sanani sujug manai khapani takok tai bukso aboni bagino sung wan sugui sung samungno tanglai nangnai o tiprasa dofa biang tamo ngui tongbai kha tabo boro thana boro thaya jotoni khawano tini sumung asai tonglai jau phiaba norokni bisingo omo hairok ngui tongkha hinke lukorok belai kheno kha sajaknai tei belai kheno kha bainai khabano takok tai bukso hingke amsak sawino tini ni o kokno ang orono muthaka o kok satani o chaya suya rok sajangma tongkhangkai ang jotono no nakar sano tei haino hai norok bai ketal video malai phinai jotono susto kaham kwrung tongbajadi tiprasa ayoglok thuk paithako jotono no haino hai khulumung yaparo।